inut kedukdet abangphu ahem patang pipedet. Lasonsi 17 nong Socheng Denta constituency keparlo Rongtara along edon kedukdet abangphu Joysing Kro ahem kepatang pipedet ajok ning kangsamse chepaklangdun. Labangso ahem ningkan isi chokailo. Bonta hem keklem pivek abangphu Komol Terang pu inut rong isi abang chongthuidetlo. Lapu Joysing Kro alangli abotai botai hem alam chingki chethandam ahut pusitame thangnat alam ta arjudunde si tangka mukha abang angko hangdunthulang. Lapuson pen ajok Joysing Kro alangli amethang atangka chepakohchasi amethangsi hem asarnung kachidip lapen amethangsi hem akam kachepatangthu. Tangte pherangke athengno karjupon alamthe le arjupon iktha. Laso ahem ke komat amen pensi kelong lo? Joysing Kro pen bo. Joysing Kro amen pen dei. Ningkan ko-an dolo laso ahem? Than thapun ningkan isi ke avelang dei. Ningkan isi ave ke. Ave la. Ting mukha ta? Ke laso poisa pen si kumor si kevan lo la. Hem kevan pidang si. Ke la ting dei abang ke? Joysing Kro lo, ahemphu lo. Ahemphu si kedip ma? Anke la inghap abang ke, inghap apoisa nangpilo ma? Nangpipe. Nangpipe. Poisa batai ko-an lo ke-ulai ke? Ulai dam ke batai. Batai thom. Thom. Batai thom apoisa ta? Pi-etlo. Pi-etlo dei. Komat aphan lo pi ke? Terang aphan. Komol Terang aphan dei. Arong amen pilo ladak ke? Ni, Mohori Terang arong. Mohori Terang arong dei.